Прокурор против президента. Кузьмин против Кучмы. Чим завершиться схоже відновлене першим заступником генпрокурора досудове кримінальне провадження стосовно другого президента України минулого тижня у Москві Ренат Кузьмін у радіоефірі станції «Ехо Москви» сказав таке, після чого і справді варто було би вручити Леонідові кучмі повідомлення про підозру, і належить за чинним кримінально-процесуальним кодексом. Кучма у відповідь розійшовся тирадою про сталінські методи нинішнього керівника прокурорського слідства в особливо важливих справах. Давайте подивимось. Дело Гангадзе не так давно. Опять мы услышали эту фамилию, да, узнали о выносе, о выносе приговора. Очень простой вопрос. Можете ли вы на него сейчас ответить? Говорят, что вы это как раз по этому поводу. Много чего знаете. Заказывал ли Кучма Гангадзе или нет? Есть ли свидетельство того или обратного? Постановление о возбуждении уголовного дела в отношении Леонида Кучмы подписал я лично сам. Как вы считаете, вам удастся доказать, что Кучма э, заказывал это убийство? У нас есть достаточно доказательств, подтверждающих причастность Кучмы к этому преступлению. Звичайно, чергова провокация, которую за 12 лет я отримал больше, чем достать. Мне кажется, что один из запретчиков Йосифа Виссарионовича Сталин, На заразок, ну раз тут прокурор мого йде, Вишинський, Вишинський був прокурор, попала в душу нашого прокурора звідсіля такі йому дії.